Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Endekste kuvvetli seyir sürüyor mu? Borsa İstanbul 100 endeksi dün güçlü yukarı yönlü hareketleriyle birlikte 1474 puan seviyesinden kapatırken işlem hacmimiz ise 13,4 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Yurt dışı borsaların rekor kırdığı bir dönemde yurt içi gelişmeler nedeniyle de negatif ayrışmamıza rağmen 2021 yılının ikinci yarısı itibariyle Borsa İstanbul 100 endeksinin pozitif getiri sağladığını görüyoruz. Seyrin devam edeceği öngörülürken eğer 3. çeyrek bilanço dönemine kuvvetle seyirle girildiği takdirde yıl sonunda endekste yeni zirvelerin yaşanacağını düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında makroekonomik gelişmelere ilişkin hem yurt içi hem de yurt dışı yatırımcılarla görüşme gerçekleştirildi. Toplantıda son günlerde yaşanılan ekonomik gelişmeler başta olmak üzere enflasyon ve faiz üzerindeki etkilerin hissedildiği görülürken aşılanmanın hız kazanmasıyla birlikte salgın riskinin yavaştan ortadan kalkmaya başlaması ve açılma ile birlikte ekonomik aktivitelerin hızlanması ekonomik toparlanma üzerinde de etkili olmayı sürdürüyor. Aşılama, salgın döneminde en çok etkilenen turizm ve hizmet sektörünün toparlanmasına önemli katkı sağlarken, ilerleyen dönemlerde cari fazla verileceğine dair beklentilerin korunduğunu da söyleyebilirim. Kredi büyüme oranlarının yavaşlaması toplantıda dikkat çeken önemli gelişmelerden olurken, açılma ve ertelenmiş talep neticesinde son dönemlerde kredilerde büyüme söz konusu olsa da genel trendin düşüş eğiliminde olduğunu görüyorum. Enflasyona ilişkin söylemlerde ise ithal ürün fiyatlarında görülen artış, talep koşullarındaki görülen salgın etkisi ve bazı sektörlerdeki arz kısıntıları nedeniyle enflasyonun Temmuz ayında beklentilerin üzerinde gerçekleşeceği görüldü. Türkiye Cumhuriyeti 2021 yılının ikinci çeyreğinde yıllık bazda %21,7 olarak büyüme gerçekleştirirken aynı dönemde çeyreklik büyüme ise %0,9 seviyesinde gerçekleşti. 2021 yılının ikinci çeyreğinde yeniden açılmasının etkisiyle birlikte hane halkı harcamalarının %22,9 olarak artış göstermesi, devletin nihai tüketim harcamalarının ise %4,2 seviyesinde kalmasına neden oldu. Yatırımcılar ikinci çeyrekte %20,3 büyüme görürken, ihracatta 2021 yılının ikinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %60, %19,2 büyüme gerçekleştirdi. Sektörel olarak incelediğimizde ekonomide 2021 yılının ikinci çeyreğinde %45,8 ile hizmet sektörü en yüksek büyümeyi gerçekleştiren sektör olurken %40,5 ile sanayi sektörü bunu takip etti ve %3,1 ile de inşaat sektörü ve %2,3 ile de tarım, ormancılık ve balıkçılık hizmet sektörü bunları eşlik etti. Bu verilere göre gayri safi yurt içi hasıla 2021 yılının ikinci çeyreğinde cari fiyatlara göre bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %52,4 artış göstererek 1 trilyon 581 milyar 120 milyon Türk lirası oldu. Bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısını da yakından takip ediyorum. Dün açıklanan ADP tarım dışı istihdam verisinin
beklentilerin oldukça altına gelmesinin ardından açıklanacak olan işsizlik maaşına başvuranların sayısı da önemini koruyor. Delta varyantının ekonomi üzerindeki etkisi dönemsel olarak hissedilmeye devam ederken Türkiye'deki vaka sayılarındaki artış da devam ediyor. Son 24 saat içerisinde 23.946 kişinin testi pozitif çıkarken 290 vatandaşımız da hayatını kaybetti. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri ADP tarım dışı istihdam verisinin beklentinin oldukça altında 374.000 olarak gerçekleşmesi sonrası ons altında da yükselişlerin yaşandığını gördük. Dolar endeksindeki görülen geri çekilmenin devam etmesi durumunda ons altında yükseliş trendi oluşabilir. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1820 ve 1830 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1810 ve 1800 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altında Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan veriler sonrasındaki görülen yukarı yönlü hareketle birlikte gram altındaki geri çekilmenin baskılandığını görüyoruz. Gram altında yukarı bir yönlü hareketin oluşması durumunda 490 ve 500 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 480 ve 475 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise İngiltere'de PMI verileri beklentilerin hemen üzerinde 60,3 olarak açıklanırken Amerika Birleşik Devletleri ADP tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin oldukça altında gerçekleşmesiyle 374.000 kişi olması nedeniyle bugün açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri işsizlik maaşına başvuranların sayısı da önemini oldukça koruyor. Yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim pound dolar paritesinde yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,3795 ve 1,3820 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü seyrin oluşması durumunda ise 1,3760 ve 1,3745 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise Bank of Japan yani Japonya Merkez Bankası üyesi Kataoka, Japonya Merkez Bankası'nın ılımlı ekonomik toparlanma tahminlerine yönelik risklerin arttığı uyarısında bulunurken Japonya'da sanayi üretimi Temmuz ayında %1,5 azalış gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin altında 374.000 kişi olarak açıklanması sonrasında Amerika Birleşik Devletleri dolarında da değer kayıplarının oluştuğunu gördük. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi durumunda 110,50 ve 111,20 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarının oluşması durumunda ise 109,40 ve 108,30 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maybe you should take